Sakantikon rimchaksoenga ia Garo Mix Local channel-ona. Ripengrang, da·alni video-de ian maming kobolba ong·ja, na·simang video-ko niangaibo ne. Indakemna skanggipa na·simangna adita video-ni clips-ko mesokatchengna, na·simang skanggipa nie ra·angchengbo. Mingsa, batanggimin salo April-ni. Sakantikon rimchaksoenga. Anakan bujok. Ripengrang, da·alni video-de ian kobolko man·soani gitade. Bang·anibo ia. Ei. Bang·pet. White, white. Mangsa dakalaha. Rim·bon anam man·cha jaksamgni rim·e misikbo. Hei, man·payan dakode. Ai, maiba abo kokching ide, kokching ide, ola ide. Bi·sa nan kena jaksamgni. Dela ya. Magun dakbo dela ne. Iwe. Rakgahon chema. Ang bucket alak ra·babo na alpan aru na rutoko ni mana. Bucket an ang ra·babo chepirangbo. Ripengrang, da·alni video-de aro iako angni na·simangna mesokatanide, jerangan YouTuber-o kam ka·enga, gital mande ong·genchim ong·ode ian deken dakaia, sapja, changja. Uni gimin angade sapja, angade changja, nimna na·simang napchipe dongnabe. Jena miksonge na·a kam ka·achim, ua nang·ni kam ka·ako bimchipe kam ka·abo, changsaode nang·ni gitchiani kri bite ong·katbaia ripengrang ne. Uni gimin angade sapja, angade cholija, maidake kam ka·gen, maidake dake nimna chanchinaba donga, na·simang dake chanchinabe. Uni gimin name dake kam ka·bo, name dake bimchipemina, na·simang chalaibo. Jen somaio nang·ni chu·sokaha unode, na·a kamni biteko man·aia. Aro mingsa ian dake aganatna gita namnikenga. Beben bang·a manderang sing·atenga ango, angade maidake YouTube channel kuligen, forest care dongja, ma·sia uianiba dongja inemina aganenga. Uni gimin YouTube channel-ko kulina poraia skia nangja ripengrang ne. Nang·ni talented donga ong·ode, na·a jekon uiaha ma·siaha ong·ode, nang·ni jongadarangna, nang·ni noabirangna, na·a an·tangni changa sapako mesokenchim ong·ode, uan nambata. Uni gimin, angade sapja, angade changja inemina chanchinabe, YouTube channel-ko kulinade, poraia skiaba nangja ripengrang ne. Uni gimin na·simang dode ma·sigenok. Aro mingsara ong·aha, je na·simang video-ni clips-o nikangaha, gital mitingode ian dake dakgipa problemrang ong·ronga. Uni gimin jerangan na·simang dakchakkuja, dakchakatbo, aro mitamrangde ia video-ko nikkujanaba donga, na·simang napangbo. Ian bini channel-ba donga ge·sa, da·osa biaba kulenga. A·chikra Kobol TV inemina dona, jerangan na·simang dakchakkujachim, re·ange dakchakgina gita man·gen, na·simang angni janggilchi nikatenga, chabi gong wange roenga. Demna jerangan na·simang dakchakna sikgiparang dongenchim ong·ode dakchakbo, anga bini video-ni link-ko description-o on·atenga ripengrang ne. Aroba mingsa uiatna nanga dongengkua. Jerangan na·simang kobolrangko sokatna sikgiparang dongenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko ia phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gitaba man·gen ripengrang ne. Ra, na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin, pilakkon mitela.